Bellessa Pangèran sè jhubâ' èbâles pèttong toron, Pa'. Enga'. Orèng dengghi acapcap kèna poto kapèng pètto'. Allah adhâbu, "Inni idza abghadtu la'antu, wa la'nati talhaqus sabi'a minal walad." Engko' mon karè bâji' ka manossa, engko' alaknat. Kèngè'è, tang laknat dhâbuna Allah, acapcap kèna poto kapèng pètto'. Enga'. Mangkana ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, sè ghâ-dengghi dâ' tatangghâ, sè arasanan, sampèyan mostè karasan. Jhâ' nang-tennang, jhâ' kolo ngèdhing èngghi sè madâpa'. Kèng patang katalbus sampèyan ahli rasan, sampèyan patang katalbus sakampong arasanan sampèyan kabbhi. Kèng sampèyan lo' ngèdhing. Terros salamet dâri rasanna orèng. Jhâ' arasanan. Sampèyan mon lo' arasanan salamet. Orèng ta' èpamèngkem, sè pamèngkem. Allah. Mon sampèyan ta' arasanan, Allah mamèngkem dâ' sadhâjâ bibirra ta' kèra arasan. Sampèyan terro ta' èghâ-dengghi, jhâ' dengghi. Sampèyan terro ta' malarat, jhâ' mamalarat ka orèng. Mangkana bi' ulama kèyaè seppo èdhâbuwâghi. Manossa ngormat orèng laèn, hakèkaddhâ ngormat abâ' dhi'. Orèng dengghi dâ' orèng laèn, hakèkaddhâ dengghi ka abâ' dhi'. Anapa, Pa'? Karna mostè akombi', mostè abâles, Pa', mostè abâles. Lha non, mon lopot, tèngghu, pèttong toron. Bhujhung salamet nantè' neng embana mangkèn. Embana salamet nantè' neng emma'. Emma' salamet nantè' neng ana'. Ana' salamet nantè' neng kompoy. Kompoy salamet nantè' neng piyo'. Mostè èbâles. Sampèyan jhâ' bâdâ ngoca', "Apa engko' makè dengghi ka tatangghâ, tang tatangghâ adâ' bângal dengghi engko'." Èngghi sampèyan, sènga' na' poton sampèyan. Sènga' ana'na sampèyan mangkèn san sampèyan sèdhâ, ta' èpennèng bi' tatangghâ, Bu. Ana' bâ' salamet, kompoy. Kompoy salamet, piyo'. Sènga'. Bahkan ulama adhâbu, "È dhunnya salamet pèttong toron, ta' èbâles bi' Allah, è kobhurân mostè ècapo'."